Kusjuures iga kord on see, et absoluutselt kõik intervjuud algavad sellega, et kus sa selleni jõudsid. Alvefotograafia huvi hakkas mul siis umbes 8 aastat tagasi, kui ma käisin kõrgema kunstikooli lahtistuste päeval ja seal siis üks tähtis mees rääkis väga põnevat alvefotograafia juttu ja ma kohe teadsin, et minust saab alvefotograaf. Ma muidugi ei olnud veel kooli sisse saanud, aga see tuli kohe siis käsile võtta. Aastat tagasi proovisin seda ja siis mõtlesin, et see ei tööta, see ei ole see, vaata. Aga vaata, siis ei olnud kogemust ka nii palju, on ju. Nüüd järjest kogemust tuleb kogu aeg juurde, mind katsetad erinevaid asju ja siis ongi sa ükselt öelda nagu, et oh my god, see on tegelikult töötab. Oh my god, see on päris lahe, vaatame. Tavai, kui Ele tuleb, siis me saame juba rohkem testida. Mega tore, et siit suve. Ole valmis ette minema. Ei, mulle meeldibki. Peamised väljakutsed on just see maapealne korraldus, fotosessiooniks ettevalmistumine, kõik see stilistiline pool, koostöö, planeerimine. Kui ma vette hüppan, siis kõik justkui kaob. Siis ma tunnen ennast nagu 100% turvaliselt. Vesi on minu element. Jelena Kalis, ta inspireeris mind väga-väga tugevalt tegema üldse seda alvefotograafiat just nimelt 8 aastat tagasi, kui ma avastasin selle kõik. Lisaks võin öelda näiteks Kristi-Lee Rogers, kes teeb sellised pisut renessantsilikke pilte, mängib peegeldustega hästi palju, et tohutult kaunid pildid ja kindlasti tema käekiri on minu töödes ka kuidagimoodi siis esindatud. Rahu lühifilm sai alguse 2017, siis ma olin filmikursusel 4. aastal fotograafiaõpingutel ja kui ma auditooriumile näitasin seda, siis oli umbes 2 minutit peale filmi vaikus ja siis üks inimene ütles vau. Ja siis ma teadsin, et ma pean seda ideed edasi genereerima. Umbes nüüd 2 aastat tagasi mõtlesin, et sellest filmist võiks teha alvefantaasia näituse ja nüüdseks reisib see näitus üle Eesti ehk siis igal pool väikesemates ja suurtemates linnades on võimalik seda siis vaatamas käia. Teostuse koha pealt ma arvan, et kõige keerukamaks siis osutus nii-öelda monteerimise osa, kui ma koha peal filmisin ta nagu mustale taustale üles selle figuuri, tantsiva tüdruku, siis kõik tundus justkui okei. Kui ma programmi tõstsin selle materjali, siis ma sain aru, et tegelikult see
Vesi esiteks ei olnud nii puhas, kui ta oleks pidanud olema ja siis selle kõige nagu eemaldamine osutus väga keeruliseks. Lisaks taustast tuli puudu, ehk siis ma pidin seda tausta nagu juurde kasvatama, ma pidin trackima selle inimese iga kaadri haaval välja, tegema seda tausta siis sinna kõvasti juurde. Ma loodan, et ma sain sellega päris hästi hakkama. I feel the water absorbing my body in whole. Struggling in the gray unknown, I start losing my breath. Panic runs through my body. Voices in my head are screaming, yelling, telling me to stop, to give up. Ära heitu, kui keegi sulle midagi halvasti ütleb. Ka mina olen seda kogenud. Mõni aeg hiljem ma siis nagu sain aru, et see pigem just nagu innustas mind tegema asja veel paremini. Aga tänase päevani ma võin ikkagi öelda, et ma ei tee seda allveefotograafi asja sellepärast, et ma tahan kellelegi näidata, et ma olen hea sellel alal, vaid pigem ikkagi sellepärast, et see on minu hingeasi. Ja nagu öeldakse, et kui sinu töö on sinu hobi, siis on ju elus kõik hästi.